Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Es zoo siab ntau hnub no kuv kuj rov qab muaj caij muaj nyoog, muaj lub sij hawm zoo rov qab tau tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau lub sij hawm no thiab. Yog li tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau hnub no, kuj yog kuv yuav rov qab coj peb sawv daws los mus paub txog peb Hmoob cov phaj ej, nees ej lossis yog peb Hmoob cov tub ntxhais hluas hu nkauj uas lawv tau nruam sim los yog lawv tau tag lub neej txoj sia ncaim peb sawv daws, ncaim lub ntiaj teb no mus yam tsis muaj hnub rov qab los li lawm. Es kuv kuj yuav rov qab coj tuaj tham rau peb sawv daws tau paub nyob rau lub sij hawm no thiab uas yog phaj ob na. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws, txhawm kuv tsis pub nkim sawv daws lub sij hawm, cia kuv muab tham thiab pib piav xws li nram qab no. Tus thib ib ntawm no yog Fam Maiv Hawj. Fam Maiv tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 29 lub ib hlis ntuj xyoo 2022. Qhov uas ua rau Fam Maiv tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj vim yog Fam Maiv muaj mob, yog li ntawd thiaj ua rau Fam Maiv tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Tus thib ob ntawm no yog tus ntxhais hu nkauj muaj lub npe hu hais tias Me Nij Vaj. Me Nij Vaj tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 14 lub peb hlis ntuj xyoo 2023. Qhov uas ua rau Me Nij Vaj tau tag lub neej txoj sia ntawm no vim yog Me Nij Vaj thiab nws tus hlub nkawd tau tsav tsheb mus ntog los yog mus vau, yog li ntawd thiaj tau ua rau Me Nij Vaj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Niam txiv yug tau peb yog ib pab, kuv nim tsis yog ib leeg tus cag. Lub neej tsis kawg yuav nrauj rov qab. Niam thiab txiv na. Tus thib peb ntawm no yog ib tug tub ua movie uas zoo zoo nraug thiab tseem hluas kawg nkaus li thiab, muaj lub npe hu hais tias Tshaj Lij Vaj. Tshaj Lij Vaj tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 3 lub cuaj hli ntuj xyoo 2023. Qhov uas ua rau Tshaj Lij Vaj tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj vim yog Tshaj Lij Vaj tsav tsheb mos taus los yog tsav tsheb cav mus sib nraus, yog li ntawd kuj ua rau Tshaj Lij Vaj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Laib yus tiag tiag, tau tuaj ntsib tub zoo nkaus li yus. I feel sorry yog tias I no tsis tau yus, tsis xav tias yuav ntxias yus ua dej siab dej ntsug. Hello hello I want you, want you tiag tiag, xav tau hluas nkauj tuaj kev deb. Tus thib plaub ntawm no yog Niam Npliaj Yob. Niam Npliaj Yob tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 24 lub ob hlis ntuj xyoo 2024. Qhov uas ua rau Niam Npliaj Yob tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj vim yog Niam Npliaj Yob muaj mob, yog li ntawd thiaj ua rau Niam Npliaj Yob tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Nim nqa koj, koj nim noj dua los nim ntxim qab. Nqa es ua cas ntxim qab, ntxim qab koj kuj noj. Koj puas kam, yog kam kuv muab ci peb noj yom. Noj koj kuj noj koj, tiam sis ua zoo kuv tsev pob koj lav. Ua yog, nqa xwb tsev tsis pob, pob kuv mam lav. Tus thib tsib ntawm no yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj suab zoo suab qab zib, thiab tsis tas li ntawd hu nkauj tau kho siab kawg nkaus li. Nws muaj lub npe hu hais tias Pob Tsuas Xyooj. Pob Tsuas Xyooj tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 24 lub ib hlis ntuj xyoo 2024 ntawm no. Qhov uas ua rau Pob Tsuas Xyooj tau tag lub neej txoj sia twb yeej vim yog hais tias Pob Tsuas Xyooj thiab nws tus hlub nkawd tsav tsheb los mus rau ib lub tsheb loj, yog li ntawd thiaj tau ua rau Pob Tsuas Xyooj ib sab ceg nws dam lawm. Tom qab ntawd lawv kuj tau coj mus kho nyob rau tom tsev kho mob los yog tsev tshuaj, tab sis mas cov kws kho mob lawv kuj pab tsis tau thiab, yog li ntawd thiaj ua rau Pob Tsuas Xyooj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog lwm tiam tau rov los yog ua neej, mas nrog luag sib txeeb daim me ntawv nplua nuj. Es lwm tiam thiaj tau koj los hlub. es lwm tiam thiaj tau koj los yog kuv tug. Tus thib rau ntawm no yog peb Hmoob ib tug phaj ej muaj lub npe hu hais tias Pom Qaib Dib. Pom Qaib Dib tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 19 lub 9 hli ntuj xyoo 2021. Qhov uas ua rau Pom Qaib Dib tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj yeej vim yog Pom Qaib Dib muaj mob nyob rau hauv nws lub plawv los yog mob rau ntawm nws txoj hlab ntsha uas yog txoj hlab ntsha khiav ntawm lub plawv mus ntawd. Yog li ntawd thiaj ua rau Pom Qaib Dib tau tag lub neej txoj sia mus lawm thiab. Koj tus nraug pom koj tus nraug kuv nyob no ces koj tus nraug muab kuv xa coj mus ev ntsev. Txawm hais tias nws muab koj xa mus ev ntsev los kuv mam ua koj nrog koj mus. Nkaj, Nkaj le, le, npawg le, ua dab tsi li ko na? Twb tsis tau ua ne. Thov suav, muaj qab hau dab tsi caij rawv rau niag txiv taub ntoo, muab txiv taub ntoo. Tus thib xya ntawm no yog Zaj Laug, los yog nws lub npe tiag tiag hu ua Tswb Yaj. Tswb Yaj nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 26 lub 9 hli ntuj xyoo 2021. Qhov uas ua rau Tswb Yaj nws tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj yeej vim yog hais tias Tswb Yaj nws tsav tsheb cav los yog tsav tsheb mos taus mus vau. Yog li ntawd kuj ua rau Tswb Yaj raug mob, ces lawv kuj tau xa Tswb Yaj mus kho nyob rau tom tsev kho mob. Yog li ntawd tom qab ntawd Tswb Yaj nws kuj tau tawm ntawm tsev kho mob los mus ntoog nws tus mob nyob rau pem tsev no tau ib nyuag ntu. Yog li ntawd thiaj tau ua rau Tswb Yaj nws tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Koj niam, koj tos kiag kuv tsim nyog es koj liab qab kiag li ko ntag los? Hnav li no ne, sov sov es thiaj hnav li no mas. Koj tus neeg ko na, zoo qhov tsis muaj neeg tuaj na, hnub no na, yog muaj neeg tuaj ces los txog ces koj mag txuas li ntag ho. Tus thib yim ntawd no yog peb Hmoob ib tug ntxhais ua movie uas zoo zoo nkauj kawg li thiab. Nws muaj lub npe hu hais tias Nis Hawj. Nis Hawj nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 22 lub 12 hlis ntuj xyoo 2021. Qhov uas ua rau Nis Hawj tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj yeej vim yog hais tias muaj neeg phem tau muab Nis Hawj txov txoj sia, yog li ntawd thiaj tau ua rau Nis Hawj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Es koj xav kom kuv zoo nkauj koj puas tau muab ib qho nyiaj kuv mus yuav ib lub qhov pleev los pleev li? Koj xav kom kuv xeb xeb xij no, koj puas tau muab ib qho nyiaj rau kuv? Koj xav kom kuv ntse ntse ib yam luag tej no, cas koj tsis mus yuav cov poj niam kom nws kawm tiav rau tawj, es kuv twb kawm pom tau tsis tau tiav koj twb, koj muab kuv yuav lawm kuv ua cas ntse tau? Koj yuav kom kuv nrog koj khwv noj khwv haus no ib sij cuab ib tug me nyuam rau kuv es kuv plab txaij tag. Tus thib cuaj ntawm no muaj lub npe hu hais tias Cam Tiab. Kuj tsis paub nws lub npe tiag tiag tias yog hu li cas thiab, tsuas paub nws lub npe ua movie xwb. Cam Tiab nws kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 30 lub 7 hli ntuj xyoo 2015. Qhov uas ua rau Cam Tiab nws tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj vim yog nws muaj mob, yog li ntawd thiaj tau ua rau Cam Tiab nws tau tag lub neej txoj sia mus lawm thiab. Poj niam dab tsi yuav heev ko, tsis mus tuaj niam dab tsi, lwm zaus qhov tsis ua koj tuag kiag ntag na, lwm no kuv caw xwb na, lwm zaus kuv tau na. Koj siab phem luaj na, tsuas muaj koj noj li os, koj mus siv tug xib koj. Poj niam muaj coob muaj ntau, cov yuav kuv muaj ntau os, los rau qhov tias los tsev kuv txhob tej qhov ntag, ob tsis yog tiag, los tsev koj txhob tej kuv ntag. Tus thib 10 ntawm no yog peb Hmoob ib tug ntxhais hu nkauj muaj lub npe hu hais tias Ntsais Yus Lias Yaj. Ntsais Yus Lias Yaj nws tau tag lub neej txoj sia nyob rau thaum hnub tim 1 lub 7 hli ntuj xyoo 2023. Qhov uas ua rau Ntsais Yus Lias Yaj tau tag lub neej txoj sia ntawm no kuj yeej vim yog hais tias Ntsais Yus Lias Yaj nws tau tsav tsheb mus sib tsoo los yog tsav tsheb mus sib nraus, ces thiaj tau ua rau Ntsais Yus Lias Yaj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Hmo twg kawg nco txog kuv ces mus kho chaw kom zoo pw, sis koj thiab kuv wb puas sib ntsib hauv nruab dab ntub. Txoj kev hlub saum neeg txawm tiav tsis tau, los mas hlub koj rau nruab yees, qhia koj tias kuv mus lawm mog. Tus thib 11 ntawm no yog Vam Thoj. Qhov uas ua rau Vam Thoj nws tau tag lub neej txoj sia ntawm no twb yeej vim yog hais tias Vam Thoj lawv tau mus raws npua teb. Yog li ntawd npua teb kuj tau muab Vam Thoj tom, ua rau Vam Thoj raug mob hnyav kawg nkaus li thiab. Tom qab ntawd Vam Thoj thiaj tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Nyob rau hauv xov xwm los yog nyob rau hauv ntaub ntawv, lawv kuj tsis tau sau tseg cia hais tias Vam Thoj tau tag lub neej txoj sia nyob rau hnub tim twg los yog nyob rau lub hli twg thiab. Kuv thiaj tsis tau muab tham tso rau hauv no. Es txawm li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog tsoom saib sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Kuv tuaj zoo nej tsev a. Tij laug, wb twb tsis muaj nyiaj li, wb tsis tau muaj nyiaj them koj. Tsis tau na, kuv twb zam rau neb ib hlis lawm na. Lub hli no neb yuav tsum mus nrhiav kom tau los them kuv sai sai li sai tau na. Tij laug, yog li ntawd no ces tam sim no wb tsis muaj nyiaj thiab tab sis tsa tsoom phooj tsoom ywg, tsoom saib tsoom mloog sawv daws, peb Hmoob cov tub ntxhais hluas hu nkauj, peb Hmoob cov phab ej nas ej feem coob uas lawv tau tag lub neej txoj sia mus ntawd kuj yeej vim yog hais tias lawv tsav tsheb mus sib nraus, mus tsav tsheb mus sib tsoo, tsav tsheb mus vau mus ntog, thiaj ua rau lawv tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom mloog tsoom saib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, peb yuav mus qhov twg los peb yuav tau ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, thiaj li yuav tsis muaj tej teeb meem ntawd los raug rau yus. Es yog li thaum kawg no kuv kuj tsuas muab peb Hmoob cov phab ej nas ej, peb Hmoob cov tub ntxhais hluas hu nkauj uas lawv tau ntuam sim los yog tau tag lub neej txoj sia muab tham nyob rau phaj ob los mus xaus tseg li no xwb. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws, thaum nej los pom kuv zaj video no tag lawm nej yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Thiab kuv tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, khwv nyiaj los kom tau nyiaj, khwv kub los kom tau kub. Es peb mam li tuaj sib ntsib dua nyob rau lwm zaus, sawv daws nyob zoo.